sim no na peb pib tu nra na, pib tu nra ces peb yuav sawv kev mus na. Tam no ces pib tu nra na. Yawm txiv tso kom kuv mam ev, kuv mam ev. Tu nra ces peb pais, pais hmo tshiab lawm. Pais lawm cov phooj ywg sawv daws na. Nyab chaw tshiab, mam li soj qaib saib hmo tuaj pais na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Saib rau hmo tuaj pais lawm. Tam sim no ces peb tuaj txog ntua ntawm lub qab tsuas Vam Pov na, no yog qab tsuas Vam Pov no na, txog ntua lub qab tsuas Vam Pov no. Tab sis mas peb tuaj txog qhov no ces peb tseem so na, so no tab sis mas lawv tias muaj ob peb lub yom, peb lub nyob hoom T-28 no poob rau thaj tsam ntawm no. Ces ib teg peb mam mus saib seb, lawv muab tsoo tag lawm tshuav lub cav xwb. Tej hlau es lawv nqa los ces yog cov no na, pawg lug no xwb. Cov hlau lawv muab tsoo los poob ntev ntev los na. Hlau pawg lug, cov hlau loj loj zoo rab phom. Qhov no yog lub nyob hoom na, peb lub diam na, poob ua ke tab sis lawv muab tsoo tag, lawv muab tsoo tag. Cov hlau nyob hoom poob. Peb tuaj so no ces peb mam mus, mas kom thaub nkawd coj peb mus saib nyob hoom na. Peb mam mus saib nyob hoom seb ua cas no ib pliag na. Tam sim no na, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na, peb mus saib nyob hoom na, nyob hoom poob. Cov no yog cov ntxheb, cov no poob no xab maim twg los li. Nram no tseem yog qhov loj na, peb mus saib nram no na. No ces puag xab maim twg los li na, ntev ntev li twb poob rau qhov no ces Hmoob kuj muab tsoo tag li no na. Ntawm no kuj yog ib qho xov xwm zoo na. Cov phooj cov ywg na, no peb txog ntua na, nqis kiag qhov no mus hauv ces txog ntua na. Cov nyob hoom poob ntuj. Loj tiag tiag cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Loj tiag tiag, nyob hoom poob. Loj tiag tiag. Lub qab. Cov npoos no ces loj tiag tiag. Ib tug neeg nplog ces peb plaub tug. Sim neej no no yog ib lub nyob hoom uas poob rau qhov no na. Ib lub poob qhov twg yawm txiv? Ib lub poob sab tod thiab puas yog? Ob lub huam cav yog, ib lub huam cav nyob nram no. Lub huam cav nyob qhov twg? Ib lub nyob nram no, ib lub nyob nram no. Saib lub huam cav. Peb mus saib lub huam cav lub lub xuj no ne. Nyob nram no na. No yog ib lub, ob lub dawb dawb no, ob lub lub xuj lub huam cav na. Lub xuj nyob hoom. No lub lub xuj loj no na. No ces yog lub lub xuj ntag na, lub huam cav ntsia mas yog lub lub xuj ntag. Loj tiag tiag. Cov dawb dawb sab nrad yog cov qhov thaum uas tso pa. Muaj ib lub nyob sab tom no. Lub nyob sab tom ko thiab puas yog? Cov npoos no yog cov uas lawv hais tias npoos thi. Cov no yog cov me na. Ho cov loj ces yog cov uas nyob pem no. Sim neej no Nyob hoom, cov no yog cov nyob hoom tes 28 tuaj tua ntag na, tso npoos ntag na. Ntuj lub zeb no, ntuj lub zeb no ces lub zeb no ntxeev rau pem ces rab phom tsis toom me li, rab phom lus xev thiaj li ntsaws hauv no ces cov khab nyob hoom poob rau nram no ces tog ua qhov quav ces los nrau qhov no ho daim tis khuam rau tis ntoo no ne, tawb rau qhov ntawm no ne, lub nyob hoom niam tus ntoo no. Raws kiag yog. Niam tus ntoo no, caij tus ntoo no ces nws nyob txij nkaus li no na, lub qab plab nyob hoom na. Thaum nej pom no xav yog. Ces tus uas xub xub pom lub nyob hoom no ces yog koom phas no ntag. Thaum xub xub pom lub nyob hoom no ces yog kuv ntag. Tseem nej pom ces tseem zoo nkaus xwb ntag puas yog? Tus xaws fawm ces lub no ces tus xaws fawm dhia poob hauv na. Muaj ib nreej zeb hauv poob mus tib nplawg no peb tseem khaws tau ob tug tav thiab, tau ib tug mlom, thiab tau ib tog hlua moo. Ces txhais khau tawv nws sau ces yog txhais no. Tsuas sab khau na. Tis tau hais tias tau tus neeg ces tau ua tsis dim lawm. Tus no mas yog tus nyob hauv uas, tus no mas nim no lub nyob hoom nyob hauv. Niam dab laug Zoov Kuam pais Meskas. Tus nram no mas yog lub ntawd na. Tsuas ib lub nyob tom ntej, peb mam mus saib lub sab tod thiab na. Tus no yog Hmoob Vaj, yog leej twg xav tau qhob mus, tus cov khoom pom yog tus no. Tseem khaws lawv cov pob txha os. Tus uas lub npe tus neeg txhais khau tawv no yog Vaj Tuam Vaj. Cov pob txha yog leej twg xav tau ces nqa li uas 100,000 dollar los ces yeej muab rau lawm. Tsis muaj dab tsi, yog hais tias ho xoom cai no los kuj sau ntawv rau kuv thiab hu los rau kuv mas peb mus ntsib rau tus pom ntawd los yeej tau ib yam nkaus na. Tus no neeg me tsawv. Ob tug xu fawm no cov pob txha tseem nyob hauv cov ko taw no. Muaj cov khau. Ces txhais tau tias nej khaws tau lawv cov qhob mus tej npav tej no tib si, muaj tib si. Qhov no mas yog ib qho xov xwm na, txaus ntshai kawg thiab. Peb mus saib lub sab tod yom. Mas muaj ntsis qhaib khwm li daim hlau no, tab sis mas no yog ib daim hlau loj ces nws lwj tas lawm xwb, lawv coj tuaj xuaib lwm cov pej xeem ces cov pej xeem coj cov txhuam no mus muag tas lawv Nyab Laj ces ntawd na, sim neej no thiaj yog txaus ntshai na. Pais na, peb mus saib lub thib ob seb ho zoo li cas na. Ob lub poob ua ke na, kuj twv tsis tau tias cov yog ua li cas, ob lub ho poob ua ke. Lub thib ob, no yog lub thib ob na. Zeb no tus xaws fawm tuag saum qaum zeb. Ces lub hom cav poob rau sab tod, tog no yog tog qhov quav. Tog no yog tog qhov quav yom. Tab sis los nrau kiag rau hoob no ces lawv muab dawj los lawv, nws los tsoo qhov no ces lub maub fais kub hnyiab, lub maub fais yaj ywg phab zeb no. Qhov no ces tseem yog cov qub uas kub hnyiab na, cov ntau no, tej no tseem yog lub kub hnyiab na. Lub no ces kub hnyiab li na. Tej no tseem yog hlau kub hnyiab no. Ntev xyoo lawm ces zoo li no tag li na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Kuj yog ib qho txaus ntshai kawg. Koj saib nws cov uas quav txhuam nws kub yaj, poob pawg lug tej no. Qhov no mas yog nws kub hnyiab nws xab phob na lub no na. Lub no ces txhais tau tias los txog ces kub hnyiab los yom. Poob qhov no ces kub hnyiab. Thooj uas lub maub fais ces nws kub ntawm no ces nws nrog raws phab zeb no los peb khaws tau paj mas li yog ob lus los peb lus cov uas txhuam mus tua, mus ua nim no quav no ko lawm. Zij tas tej lub ko. Lub hauv cav poob nraum no. Lub hauv cav nraum ko yom. Peb mus saib lub hauv cav na. lub taub hau ces nplawm ces nws dam. No yog daim uas rab khib ntawm taub hau, daim hlau zoo yam daim pas tag xwb na daim no na. Lub hauv cas poob ntawm no los? Lub taub hau ces poob ntawm no neeg muab dawj tas. Los muab dawj tas yom. Tej kheeb no tseem pawg lug tej no xwb, liab vog xwb na. Ntawm no, ib daim hlau no thiab yom. Daim no loj kiag taub hau. Ib daim hlau no. Ntawm nreej zeb ne ces tau tau. Tus xu fawj tuag ntawm tsob ntoo ntawd. Tus xu fawj ces nim no lawv nyooj tseem npog ntees, tus xu fawj lwj ntawm tsob ntoo ntawd. Txaus ntshai kawg thiab na. Xu fawj tuag kiag ntawm no ces lub nyoog kub hnyiab, tog huam cav ces khuam kiag rau nreej zeb no. Ntawm no kuj yog ib qho xov xwm na. Ntev xyoo lawm, hnov luag tham xwb tsis tau tuaj txog li na. Hnov lawv tham xwb tsis tuaj tsis tau txog. Poob peb lub nim no thaj chaw ntawm lub roob no na. Kuj tsis paub hais tias yog ua li cas, ces ho poob peb lub ua ke. Ntawm no kuj yog lub huam cav kuj nyob no na. No kuj yog ib qho xov xwm txaus ntshai kawg nkaus li thiab na. Tsoom phooj ywg txhua tus na, kuj twv tsis tau hais tias yog ua li cas na, ob lub nyob hoom ho poob ua ke tib, ua tib pawg tib ntxaig nyob qhov no, ho ib lub poob rau tom ntej nyob sab roob sab tod, ib lub kuj tsis paub na, zoo li no na nyob hoom lwj tag kub hnyiab tag li. Kub hnyiab tag li no li. Ob lub nyob hoom no mas kuv muab xwb xam mas nws ya nram no los, nws ya nram no los ces pos huab ces nws los tau qis, ces lub ua ntej thiaj tib nto lub zeb ntawd. Ho lub no ces nws siab zog ces nplawm kiag nreej no ntag. Nplawm kiag nreej no ces tus xu fawj tuag kiag saud ho lub taub hau dhia kiag rau sab nraud ho tog qhov quav ces ntawm ntiag qaij laig txhos ntxiv rau ntawm no ces nws thiaj kub hnyiab kiag lub muab vais thiaj yaj rau saum roob zeb no. Ces kab no pem ces thaum peb tuaj ces quav txhua ces luaj los cas. Tej no ces nyuam kub hnyiab txwj kub hnyiab laus li. Nws kuj yog ib qho xov xwm txaus ntshai kawg. Cov no yog cov npoo na. Yawm txiv, nej pom, thaum nej tuaj pom kiag thaum ob lub nyoog no poob no yog xyoo twg ne? Xyoo uas 2002. Xyoo 2002 yom. Kuj ntev xyoo kawg nkaus los na. Lub nyoob hoom no mas nws tawm ua hauj lwm, nws tuaj mus ua rog mas yog tuaj lub 11 hli, lub 7 hli vas thib 11, xyoo 1964. Pab los lub nyoob hoom. 94 xwb puas yog? 64. 64 los? Vas thib 11 lub 7 hli, xyoo 1964. Cov no yog ib co npoos na, cov npoos loj. Thaum lawv nyuam qhuav pom ces cov npoos no kuj tseem zoo nkauj ntsuab xiab xwb na, tiam sis mas Hmoob coob coob ces lawv muab hlawv yus cov mov faj hauv tag na, cov tshuaj nyob hauv lub npoos na, muab hlawv tag cov npoos kuj txaus ntshai kawg nkaus li. Ntawm no kuj yog ib qho xov xwm ntev xyoo dhau los lawm tiam sis mas hnov luag tham xwb tuaj tsis tau txog na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Nws los nrau lub zeb no, nws sawv tsees no mus rau pem ces Lawv muab dawj tas na, ib co ntxheb tseem ntsaws rau zaj no tag nrho lawm. Lub nyoob hoom tib teb lub zeb no ces rab phom teb ntsaws kiag rau hauv yog. Rab phom ntsaws kiag rau lub zeb no, kuv saib yeej sawv tsees ua pem li na. Rov qab vau rov qab los. Sawv tsees rau pem ces nws dam kiag ces tog uas qhov quav tsis tau tas es las ces tog qhov quav thiaj tib ntug rau tim no ces thiaj rhais nkaus rau qhov no. Tsis sawv rab phom ho ntsaws hauv. Cov ntxheb loj loj ua ntawd ces tib pawg xiab tag nrho qhov no ne. Lub xav paub tias lub hmuam cas teb nrau kiag pem no xav yom. Nrau kiag lub zeb no ntag. Nws los mas nws, kuv muab ab mas nws los no, ces tib ntug no qaij kiag ces cov khoom thiaj ntsaws tag nrho hauv no ces tu nrho dua ces tog ib thiaj los txhais nkaus rau qhov no ho yav cev rau tog twg ces thiaj nyob rau kis ntoo no, kaum txij nkaus li no. Rab phom loj na, rab phom tsis txoos npaum li nyob teb ntsaws kiag rau hauv lub qhov no. Rab phom tseem nyob qhov no na. Tseem ntshai kawg, rab phom tseem nyob hauv no na. Tej khoom na, tej khoom nyob hoom kub hnyiab tej tseem pawg lug tej no na. Tsis paub hais li, zam zoo cas los muaj tag nrho li tej hlau, tej hlau zoo no, tej nyuag kub hnyiab, tej nyuag cav lub xuj tej, muaj pawg lug tej no xwb. Lub no yog lub khiaub fwm uas ya ceev ceev ntag. Tsis paub hais li, kub hnyiab tag tej no, pluav tag, ntsoog lub zeb no. Tej khoom ces ntsoog tag kub hnyiab tag li yam nej pom no ntag lauj, txaus ntshai kawg. Tsim neej no ces ntshe ntsuj mam pog riam tsis muaj hnub rov mus nrhiav tau niam tau txiv. Kub hnyiab tag. Nab npis, yog tso mus ua nab npis ces yuav zoo li no. Tso daim hlau loj loj. Niam txiv yuav tsum tsis pom. Txaus ntshai kawg li na. Tej nyuag poj qhab phaim no kuj tseem nyob na, zoo li no. Tej qhab phaim, tus no yog tus tis nploos me os. No yog kav hlau, ntshai kawg nkaus, no ob thooj hlau loj txaus ntshai kawg. Ntau lub kawg cov npoos nyob no. Li ntawd na, tsoom phooj tsoom ywg tag nrho txhua leej txhua tus na, peb coj nej tuaj saib nyob hoom poob li no xwb ces peb yuav rov qab mus na. Peb yuav mus rov qab mus puag tom chaw pw na. No kuj yog ib lub chaw uas kho siab kawg nkaus na, nyob hoom poob no ces kuj twv tsis tau hais tias yog muaj yam dab tsi pom los yog tias ob lub nyob hoom ho los ua li cas rau qhov no. Vim rau qhov tias ob lub no ces poob ua tib ntxaig tib nkawg rau qhov no, ho ib lub poob sab tom ntej tod na lub roob no. Li ntawd na, ces peb yuav pais lawm na. Pais lauj, mus no. Peb coj nej tuaj saib li no xwb ces peb pais lawm na. Muaj dab tsi los kuj sau ntawv rau kuv tau, thiab hu xov tooj rau kuv tau ib yam nkaus na.